ziíne nizoré nize activist hoiyóre dabi goré, nucata hoiyóre dabi goré, nacid hoiyóre dabi goré, ek ekzon otóba dui tin zon mili mili uggúa uggúa team gorí gorí, uggúa uggúa organization goríyore, sóbi tóbi ókkol loiyóre ébabe ikká ikká gúragúri goré, hítarar sóbi baade, hítarar sóbilla social media mazé yiántu dui din óite entry gorá nozor fan, endilla mikká mó giyé goi. La hawla wala quwwata illa billah. Tóile yiántu hás gorí dui dinor mazé tarár selfie, tarár sóbi kiyólla beci ói giyé goi de, uggúa question nai né? Hámaka fottíek zonor monor mazé sual aibó, ítara tó egada sóbi de, sob somoi statement de, yiántu dui dinor bútore ebabe kiyólla ikká ikká dór forar, engri kiyólla báca nna diye, endilla uggúa hotá nai? Hotá ibar juab buzíbar age uggúa tomhid buza foribó, uggúa base buza foribó, uggúa foundation buza foribó. Zibá United Nation buli hoó, Kaba Kula Sammaga, Zatisongho. Híbar under e New York or mazé fottí ek bosór zibá niki General Assembly ó, 193 wán decór uzu member ókkolóre dhakiyóre zibá niki boithók ó, meeting ó, meeting íbaré solaibólla hoiyóre, meeting íbaré bála gorí deal goríbolla, fottí ek bosór uggúa uggúa chairman tará select goré, election goríyore. Táile 2026 or mazé General Assembly íbaré solaibólla asizimu mukaddim, héndilla uggúa chairman thík goríbolla hoiyóre zibá niki election goijjé, election íbar mazé bortomane Bangladecór lasci zibá niki government asé, governmentor nengekra wenji, Al Wazirul Khariji, foreign minister, híba elected óiye. Yíanor maána ki? E bosór zibá niki General Assembly óibo, híbar mazé chairman tákibo de Bangladecór nengekra wenji íba, foreign minister íba. Híba zettór mazé elected óiye, elected óibar fore fore Rohingyar ziín niki activist ókkol asé, miskin ókkol, political asylum loiyóre bibinno decór mazé resettlement óiyore asé, fuare fuare sóbi ókkol sára cúru goijjé, íbaré congratulation, íbaré torhib, íbaré tahaniya, híbaré ebábe ki ze gorér ín hoibár moto no. Tóile Rohingyaye íbar sóbi keéngorí failó, nizor fuare fuare sóbi sáribolla, híanor arekkán góthona asé. Bangladecór mazé zibá niki ehón sórkar soler, íbar age zibá niki interim government accíl, Professor Doctor Muhammad Yunusor sórkar, íbar thaimor mazé Doctor Kholilur Rahman, zibá niki bortoman sórkaror nengekra wenji, zibá General Assemblyr mazé ek bosórolla ebábe chairman select óiye. Híbaré Doctor Yunusor thaimor mazé Doctor Yunuse zimma dil de ki National Security Advisor. Hían ekkán zimma dil, ar ekkán zimma dil de fura world or loiyóre Rohingyar ze issue asé, hían sombonde fura world or ze munazzamat ókkol asé, organization ókkol asé, NGO level ot otóba government level ot, fottí ek level or mazé zaiyóre dialogue goríbolla hoiyóre Rohingyar issue r zimma dil de Doctor Kholilur Rahmanoré. Tóile yíanor harone Doctor Kholilur Rahman kemfor mazé yó gil, ebábe bibinno decór mazé zaile Rohingyar ziín niki activist ókkol asé, al-luju as-siyasi, miskin ókkol, tarár loiyó mutamuti dahá sakkat óito. Ette ítara Doctor Kholilor sáñte ebábe selfie ókkol tuliyóre rakkíl. Híin yá aste aste sárer. Doctor Kholilur Rahman íba General Assembly íbaré solaibólla chairman óile ki óiye de? United Nation íba uggúa English club. Híbar duara world or mazé honíkiyaye honó human rights, Hukuk insaniya luwa kuare faiyé de nai. Híba uggúa óilde English club. Allaye hoódde, "إياك نعبد وإياك نستعين." Fura Kuranor húlasa óilde Suratul Fatiha. Suratul Fatihar húlasa óilde, "إياك نعبد وإياك نستعين." Cúde Allar ebadot gorón, cúde Allattú modot magon. Téliya miskin activist zará asé, kemfor máde otóba bairor dec ókkolor máde, tará fúañre fúañre Doktor Kholilor loiyóre zeéñte selfie tullil, íin yá kiyólla saredde, ói, aññí yó has gorír, aññí yó ebábe ibár loi connected así, aññí loi ibár loi sássoi mú así, aññí uggúa koumor mutamuti uggúa manúic, híyan fo goríbolla saádde. Íinor dára kessú noóibo. United Nation hoóde íba uggúa English club. Híba uggúa nattuai goríbolla New Yorkor máde uggúa session goré de. Doktor Yunus zeéñtte accíl, 2025 or máde, Septemberor céce ekebare General Assembly sessionor baade Rohingyalla special session uggúa goijjíl. Ki óiye, yá Doktor Yunus hoçé giyé goi? Session íin hoçé giyé goi? La hawla wala quwwata illa billah. 2025 or máde, Agostor 25 tarikor máde, Cox's Bazaror máde, ebabe aróggua dhoóñr meeting goijjíl. Abar Oktoboror máde aiyóre Qataror máde uggúa goijjíl, 2025 or máde. Ebabe Zatisonghor Kobba Kula Sammagar ze secretary asé, mohasosib, íbare ekebare ruzar máde jubba tubba foraiyóre ekebare Rohingyar fúañre nasta gorábaiyé. Híine goijjé abar Rohingyare ekebare nisottú gusó mari diyé, íin onora zano ne no zano íin aññí hoi no fari. Rohingyare Doktor Yunuse ze gusó mari diyé, hé gusi honikka no mare. Rohingyar ze toleng asé, híinore ekebare gurattú céc gorí, ekebare céc gorí diyé giyé goi, la hawla wala quwwata illa billah. Allaye hoódde, "إياك نعبد وإياك نستعين." Tuáñra cúde añár ebadot goró, ar cúde añáttu saibá de. Political asylum loiyóre, al-luju siyasi, resettlement óiyoré, sóbi besi besi, la hawla wala quwwata illa billah. Iín óilde imanor máde nukso asé. Iín óilde beggún círikor máde foredde jinis iín. Tirmizir máze uggúa hádis asé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nizor sasato bái Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhumare zeéñtte kessú jinis direction der, éñtte hoiyé de, "إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله." Honó ekkán sailé cúde Allattú sabi de. Honó ekkán modot magilé cúde Allattú modot magibi de. Híyan Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhure ebabe direction diye, ebabe Kuranor zibá niki Ummus Suwar asé, zibá Kuranor ekebare motherboard asé, Kolbul Kuran, Lubbul Kuran, Suratul Fatiha. Suratul Fatihar ze mogzo asé, "إياك نعبد وإياك نستعين." Cúde Allar ebadot gorón, cúde Allattú modot magon. Añára cúde Allar ebadot no gorí de étalla añárattú círik asé. Híyanor máze disturb asé de étalla, "وإياك نستعين", híyanor máze disturb ói giyé goi. Añára cúde Allaye gorí fare de, cúde Allaye di fare de, cúde Allattú modot maga fore de, híyanor máze disturb ói giyé goi. Kiyólla? Ebadotor máze añára círik gorí de étalla. Añárar ebadotor part yián clear no de étalla, añárattú oinno mikká zaiyóre maga fore. Doktor Kholilor sóbi hone hoóñtte tullíl de, selfie ín kiyólla Facebook ot sára foredde? Doktor Kholilore Bangladecór maincé Naingekra Wenjiyong hoiyóre beggúne mani no ló to. Ín onora zano né ín? Bangladec yían óibo de dui nombor Gaza. Beci thaim nái. Bangladecor mazé ze obosta ehón soler, Indiyar bordaror mazé, Indiyar mazé prai 15 bosór óite loiyóre terrorist zibá niki government asé, Mudir, sontrasor, táile state ziyán niki Bangladec loi bazáiya asé, Poccím Bongo, híyanor mukkomontiri accíl de, uggúa maiyafua Momota buli hoó. Híba mutamuti íbar bútore etedal accíl. Híbaye din dórmo forók nogoríyore mutamuti cánti babe solail. Tarfore yó Bangladecor címanto neze al hudud ash-shariti hín thík no accíl. Ehón zibá aiccé íte boro sontras, íte kurbani goittó no de, Idor nomás foittó no de. Íte Bangladecor bordaror mazé manúic ókkol aní aní push back dibolla sar, iín Rohingya hoi hoi, iín Rohingya Bangladeshi hoi hoi. Táile Bangladecóre sairó dhákottú gíri felaiyé de Indiyaye, ekkená gorí untú doriya faiyé, untú abar ekkená gorí Arkanoré lof faiyé. Añárar Bormáre zebábe kafer ókkolor decé gúri felaiyé, doóintu faní, fukottú Thailand, yárfore abar untú endilla, entú endilla, ene tene beggún milai zulaiyóre Arkan ziyán niki asé, Arkan híyanor Muslim ókkole foran basaibolla céc foijjonto ekkená gorí hañsattú lof fade Bangladecóre. Untú Laos, untú Thailand, untú China, untú abar India, ene tene sairó dhákottú ebabe kuffar ókkole gíri felaiyé. Zará niki mufakkirin asé, deeply sinta báfana goré, tará hoitó saádde sámne dui nombor Gaza óibo de Bangladec. Gazar mazé ehón prai 70% foijjonto aradi middle already loi felaiyé Israile. Lubnanor mazé ziyán niki ekebare tariki ekkán endilla zaga accíl, yían foóru loi felaiyé. 2 mac, 2.5 macor bútore prai 15 lokko, 1.5 million foijjonto manúic ekebare refugee boni giyé goi. Lubnan Tubnan hoddé iín nobi ókkolor ekebare, nobi ókkol becir bák Lubnan óite loiyóre, Cam óite loiyóre, Urdun óite loiyóre, e somosto zaga iínor mazé, Irak óite loiyóre, e somosto zaga iínor mazé nobi ókkol accíl de. Lubnan hoddé yían ódde nobi ókkol aiccé de, héndilla ekebare tariki ekkán Muslim ókkolor furan zaga yíanoré yó Gazar moto fain gorí feler. Honó Muslime, honíkeye, honó lidare kessú gorí no farer. Tuáñra Doktor Kholilor sóbi, selfie kiyólla diya foredde onlainor mazé? Iman kiyólla nosto goródde? Kiyólla iman nosto goródde? La hawla wala quwwata illa billah. Añí hotá céc gorír yián di. Allahu Rabbul Alamine formadde, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Cúde Allar ebadot goríba de, cúde Allattú saiba de. Ebabe Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhumare hoiyé de, cúde Allattú sabi de, cúde modot Allattú magibi de. Iín loi hotábattára hoibolla saile bout lomba. Iín iman, akida, ebabe Allattú soónor hotá. Allattú saá foribó, cirik sára ebadot gorá foribó, yíanor maána hono yían no. Insanottú ze toiyari asé, toiyari luwa no foribó. Nittite mosolla bicaiyóre ekebare Allar mikká engori át thani taá foribó, Allaye en no hoó, Rosule en no hoó. Allattú saibolla hoiyé, duniya hísabe ziín toiyari asé, híin ó goríbolla hoiyé, asbab toiyar goríbolla hoiyé. Doktor Yunuse ek saidottú dhoóñr dhoóñr miting ókkol gorí deháiye, General Assembly mazé Rohingyalla special boithók gorí deháiye, abar Cox's Bazaror mazé gorí deháiye, Qataror mazé gorí deháiye, tarfore Zatisonghor Kobba Kula Sammagar secretary ibare ekebare éçe Rohingyar bútore loi zaiyóre jubba gaat diyóre bát hábaiye. Ontú abar Toleng zibá asé, íbar ekebare gura haçi di giyé goi. Iín tuáñra hoi faro né? La hawla wala quwwata illa billah. Allahu Rabbul Alamine beggúnore buzíbolla toufik douk. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.